Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло фембӕлд Мӕскуы ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы патриарх Кириллимӕ. Ӕмбырды архайдта алайнаг ӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг алчыр Герасим дӕр. Фыццаджыдӕр, ныхас цыд Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы бӕрӕгбоныл. Ӕрдзырдтой цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ юбилейон мадзӕлтты фӕткыл. Сӕ фылдӕр хай ацӕудзӕн ацы аз сентябры. Программӕ у уӕрӕх, культурон-дзыллон мадзӕлттӕ, равдыстытӕ, фестивальтӕ, рухстауӕн проекттӕ. Уымӕй уӕлдай культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты рацарӕзт. Аланийыл дзуӕрттӕ бафтауыны 1100 азы бӕрӕгбон паддзахадон ӕмвӕзадыл сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бардзырд бафыста бӕстӕйы президент Владимир Путин 2017 азы. Христианизация Алании сыграла очень большую роль вообще в христианизации последующей России и всего остального, особенно вот этой южной части нашей страны. И поэтому, конечно, это событие, которое требует к себе большого внимания. Поэтому радуюсь возможности сегодня с вами на эту тему поговорить. Вот у нас полное понимание с владыкой Герасимом. Знаете, спасибо за его назначение. Вот он влился в Осетию. Ну, хорошо, по-хорошему влился в Осетию. Вот мы, ну, проблем никаких нет. Да, есть так текущие наши проблемы внутренние, но они, да, но они в большей Не степени... персональные. Да, они в большей степени не касаются взаимоотношений.